ဟုတ်ကဲ့မိတ်ဆွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။နေဦးသတင်းများကဏ္ဍမှကျေဇူးလိုက်ပါရစေ။မိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့နေဦးသတင်းများကိုစင်စစ်မှတ်ပြကြည့်ချူနိုင်ရန်အတွက် Subscribe လေးများအင်ဦးဆုံးလှုပ်ထားပေးကြပါလို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ခင်ဗျ။ဟုတ်ကဲ့အခုတင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့နေ့မကောင်းတော့နိုင်ငံကမွေးတရုတ်ကဂျင်းထုရုရှားကအင်ထက်စစ်တပ်တဲ့ပေါ်ဆောင်ကောင်းတွေပေါ်ဆောင်ကောင်းတွေမိုးတဲ့မလာတပည့်များပစင်းတွေမစည်းရတော့ပြီဥမျိုးထိုက်တန်တိတ်မင်္ဂလာပါရှင်အခုကြောင်ရံနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုဖိုင်ကိုတော့အနောက်မှာတင်ဆက်ပေးထားတာဖြစ်တာမို့ဝင်ရောက်ကြည့်ရှုဝေဖန်သုံးသပ်ပေးကြပါဦးရှင်ကျွန်တော်တို့အရေးတော်ပုံကြီးကအောင်ကိုအောင်မှဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဇာတ်နဲ့ပဲစကြပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီပွဲကနိုင်ကုန်နိုင်မှာပါမြန်မာပြည်မှာကျွန်တော်တို့တကယ်ကိုစစ်မှန်တဲ့ Federal Democracy ပြည်ထောင်စုကြီးကိုတည်ထောင်ပြုနိုင်မှာပါဒါကိုတော့အကျွဲ့မဲ့ယုံထားလိုက်ပါဒီရေးတော်ပုံကြီးကျွန်တော်တို့နိုင်ကုန်နိုင်မှာဖြစ်တယ်အောင်ပွဲကကျွန်တော်တို့ရှိမှာကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေ့စဉ်တိုး၍အောင်ပွဲတွေရနေတယ်ရန်သူဘက်ကနေ့စဉ်ပြုတ်ပြုတ်ပြုံးပြက်ပြီးပြေးနေရတယ်ဆိုတော့မနေ့ကမင်္ဂလာသတင်းစကားလေးတွေကြားလိုက်တာမသိနော်ကျွန်တော်မနေ့ကတော့ပြောပြီးပြီဒါပေမဲ့ပြောရတာအရသာရှိလို့ထပ်ပြောမယ်ရန်သူရဲ့ရဟတ်ရယ်လေနော်ကြက်ကြသွားတယ်ကိုတော့ဘာလုပ်လို့မရအောင်မူဟိုမလုပ်လိုက်အောင်နော်မူးနဲ့မင်းညာဆုံးမလိုက်တာနော်ရန်သူဘက်ကဗာလဲဘုံမူးအစင်းနဲ့နောက်ထပ်အမျိုးသမီးရဲမီနှစ်ယောက်ဆိုလားမာလကီရသွားတယ်တဲ့ဟုတ်လားဒါမျိုးတွေကနောက်ကိုဇက်တိုက်လာတော့မယ်။နော်အဲ့တဲ့ထင်းကသူတို့တက်ထမဘယ်လောက်ထိအောင်တုံလုံး၆ချားသွားလဲဆိုတော့စစ်ထွေကိုရောက်နေတဲ့စိုးဝင်းရဟတ်အောင်မစီရတော့ဘူးဆိုပဲ။နော်သူတို့ရဟတ်ရင်ကိုသူတို့မစီရလို့ပြန်ပြီးတော့ကြန့်ခိုင်မှုစစ်ဖို့လို့အတွက်တ냐ဆက်ပြီးအိတ်တယ်တဲ့နော်စဉ်းစားကြည့်နော်ဒီကောင်းနေသူတို့အသက်ကြတော့ဒီမှာကြောက်လိုက်တာနော်သူအောက်ကဘောမလေးတွေအယူကြိုက်တဲ့စစ်ခွေးလေးတွေကြတော့အဲ့ဒါတွေသုံးခိုင်းနေတယ်နေ့စဉ်သုံးခိုင်းနေတယ်နော်တရားချဖို့ကောင်းတော့နော်ဒါမဲ့အဲ့သူအောက်ကစစ်ခွေးရဲခွေးတွေဒါနဲ့ပဲတန်တယ်ဗျသလားအခုချိန်ထိယုံမထွက်ရဲဘူးယုံထွက်ဖို့တတ်တိမရှိဘူးယုံမထွက်နိုင်ဘူးဆိုရင်ဒါသူတို့ဘွားပဲသူတို့ရဲ့ဏိကုံပဲနော်လောက်ဆိုတာကမစင်မပြောတယ်ဗျအဲ့ဒီစစ်ခွေးရဲခွေးလေးတွေကလည်းတကယ်လောက်ကောင်လေးလို့ပဲအဲ့ဒီမအလာအချမ်းဖက်စစ်တပ်မစင်တွင်းထဲမှာတဝဲလေလေနော်တဝဲလေလေနဲ့ကျွန်တော်မနေ့ကတင်ပြခဲ့တဲ့ပြည်သူတွေကိုသူတို့ဝယ်ထားတဲ့ပစ္စည်းတွေကတစ်ဘက်ရတောင်မဟုတ်ဘူးဆယ်ဘက်ရလောက်ရှိနေပြီတန်ယူဂျူဇက်ကိုပို့ရမယ်ဟာတွေကိုတန်ယူဂျူဇက်ကိုမပို့ဘဲနဲ့မြန်မာပြည်ကိုဂျင်းထည့်လိုက်တာနော်ဆိုတော့သူတို့ဝယ်ထားတဲ့ဟာတွေကကျွန်တော်တို့ကဆက်ပေးရမှာတက်လားဘယ်လောက်တိအောင်ဒီကောင်တွေမတ်ရိုင်းလဲဆိုတော့เนาะတရုတ်နဲ့ရုရှားရှီကဝယ်တယ်တရုတ်နဲ့ရုရှားရှီကဝယ်တယ်ဆိုတာကလည်းတကယ်ဒီမိုကရေစီစံနှုန်းရှိတဲ့တိုင်းပြည်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လက်နက်ဝယ်တဲ့သူတွေလက်နက်ပွဲစားတွေကိုကော်မရှင်မပေးရအောင်လေပေးခွင့်မရှိဘူးဒါကဟိုတရားဥပဒေစိုးမိုးမှုနဲ့မညီဘူးသို့တော့အဂျမ်ဖတ်အာနာရှင်တွေနဲ့အပေါင်းပါတွေပေါ့နော်သူတို့ဇေယျတူတွေရုရှားတို့တရုတ်တို့ကြတော့ undetectability ရှိတယ်နော် demand ကြီးရှိတယ်ပေါ့ဗျာနော်အဲ့တော့အဲ့လိုပွဲစားကတွေမျိုးမျိုးများပေးတယ်ဗျအဲ့တော့လက်နက်တစ်ခုဝယ်တယ်ဆိုတာကနော်လက်နက်တစ်ခါဝယ်ဒေါ်လာတန်းချီဝယ်ရတာအဲ့တော့လက်နက်ပွဲစားတွေလည်းတန်းကျွတ်တစ်ထည်နေချင်းညချင်းဖြစ်ကုန်တာပေါ့ဗျာနော်နိုင်ငံတော်ပတ်စံတွေကိုခိုးပြီးတော့နော်နော်ခိုးပြီးတော့ဒါပေမဲ့တစ်ချိန်မြန်မာပြည်ကြီးပြန်လာတည်ထောင်တဲ့ခါကျရင်သူတို့ခိုးထားသမျှကမလွတ်ပါဘူး။ကဘာပေါ်မှာဘယ်နေရာမှာဖွက်ထားဖွက်ထားမလွတ်ဘူးပြန်သိမ်းပါ။ပြည်သူဗန္နာဖြစ်မှာ။မာလာတို့ရဲ့ပစ္စည်းတွေရောစိုးဝင်းတို့ရဲ့ပစ္စည်းတွေရောနော်စစ်တပ်တွေကခိုးထားတာ။ဟိုးထိတ်ဆုံးမာအာလာကနေပြီးတော့အောက်ဆုံးနော်စစ်ခွေးအဆင့်အထိရဲခွေးအဆင့်အထိခိုးထားသမျှအကုန်လုံးပြန်သိမ်းတယ်။ဒါအပြင်ပြစ်မှုကျူးလွန်ထားသမျှကိုအကုန်လုံးကိုအပြစ်ပေးမယ်
Ada jono mending kat jauh jauh malah. Di kau ni, amiran kure, no, biasa dia le, asal ubi adi. Soro malaru, jono life pola dulu aji jar, no, tawen ya aji jar. Jiwu lo balu le so, nasam lida malah dua biu sensor, no, sensor ni kajaro, si buri le makai, hua le makai, amma no, atka bunga, atka bunga hago. Nasu jaro dah seta tema cina ingin ni suraga, u. Jadi biasa, atau biasa ni alih ya. Anak bawa ni jadu ku, tungcha biro. Atau abah ni biro desen desen poli bawa pok biro cha lagi dehajar. Bapak sih lesu lah. Nasu, ye bori dekat de, no, cha seni sih ujak bawa biro. Idea aga sense deh cima, sama gay do kuku, no, choose cha diwar eh. Jema biro nama arai tapsi oma, no, cingzari mini bi, cingzari teni bi, kuarang bama lusi amlu. Turu cincin cincin apa macam turu biar bi turu kue biru, kuku kuku songsi yang ni jadi. Hujan ni kah, jangan bi turu tiri lah macam tu. Aku di kau ni kan se, nak kan biing kan kan biing kan kan biing kan, atau kan ni ada kan se bob ya. Kan biing kan kan biing kan kan biing kan kan ni ada kan se, adi kan ni ada kan se atau aku, turu aku turu cima, sakah ya kah kah, lom lom mesir aku ni no. Alam alam mesti lor lekah jaro, papi lai soro, gue gue ya sepa, no, cium gue ya sepa, no, cium soraga guna sekui ya kui ribap ya, no, cium gue ya sepa, tuh ye mimari tadah miliku, force liba pop ya, no, tabau ni ne kainya, kainya yu kainya mau no, sedai kainya no, balau tiang tuh buhari li, yun syazia kau, outan syazia kau, gogo gu lu onau limian tuh terma si di lu sen. Lomwa gu tala, kuku tadi jenis gu pak mah, tala. Ado, jono biduri, tu lai lama tu ya. U dandang wen surali, tuju sedah mima dia, no? U lana gu pika leje ne. Lana gu tuju bima ne cakui lo, sekui agak lize udah barek khobar. Ado ayam tigo nari ya, adi sekui dia mima ri tadami, no? Senarai no? Sesaja no, pelaut tiang turu buat dia, outan outan cak, no, tetapi mana ni le sekui dia jom, eh turu yang mimari dia dapat, gua jom ni biar, gua jom ni, 24/7, no, nasalina ya pi, kau ni yang lalu menahu, macam iya u, no, sedang mimari solusi ni seburi dia jom, lalu shopping ya, no, nasib biar, aduan kan asa shopping ada subi jono ujar. Bi biar deh pasal ni, asin asin hua pia dia pia dia pia hua pia ni, nak song jauh terus cuma paham jauh, cuy biar jauh, bila, bawa le, paham macam siu lu nyonya itu, dalam outan cabi supaya tak ni dek, no, sekong siye, no, tenza bi biar lakong siyo, outan demo, eh, outan demo, no, lakong si, no, laksa tak, aitah mah biar mui ni di lari, macam tua ye di lari aro. Kupiak kukam eh, no? Kutai ni kukam eh, no? Kutai ni kukam eh. Jangan ruaro, yang dua bagan ni biro lulus eh, siapa be? Yang dua jangan ruar amir biar cemong jah be, dah jangan ruar biro yau cinci dia, dah we? Aku cinci macam tuan nanti eh, no? Tuh ruar ni kongaro, ngaya bi ma song dalem eh, no? Cici lagi ya, pelak tiang tuh ruar buarika, janda siapa kau dale? Lusen mami dale? Lubuari songsong ni tu le, no dah tenten mosa kes tu kuda sih dia, no, nada kes dia amnyaji sedat hema, sedat hema, jiban sazu nak muka balik tu la, sedat hema jiban sazu nak muka cakulimu, mayakumu, lengenimu, mianenimu, sedat hema, apa sih mah tu abis lo sekui dia sekui dia abikan ni aje mah, tuwe mimari ya. Nak dia mah, na, tak ye boji de, tak kue, tak caci de, na, arah ini, dah mulu sih le, apa mah, na, kau dah tahu mah, kue usah nyazong amari mu, na, tak kah nak kah jaro, pasal amal lau do, apa mah tua biro, kena ku jem biro, syajar le mu, an sedam meyari, aro, sedam meyari ya mibari le, jono dini apa jono, kau dah demiu, suatu jawa. No, suatu jawa, suatu jawa, suatu jawa. Tetapi mama tanya, suatu jawa, no?
ตัวรู้ว่านี่กงชงนี่บีเนี่ยบีกูตัวอะไรไหมปลาลูกที่อย่างลูกเชี่ยวนี่แหละเชื่อมาสักคุยดีกันเนาะตัวรู้เอ๊ะบ้าจ้ะอะไรขนาดนี้อะไรนอกจากมาตัวรู้เอ๊ะไม่มาดีตาดมีดีกันตุ้มยาด้วยจงคันจงคันเนี่ยเอ็บยังกูนอกไปขนาดกูไปเยี่ยมีดอกเป็นสันดีจ้าเลยไอ้ด่าเอ็บยังกูตัวรู้เรื่องที่อาวันตีว้าวิสูรุษเนี่ยตัวรู้เอ๊ะไม่มาดีกูไม่พอดีเลยบี ปลาลูกที่อย่างตัวรู้บัวเรียลูกเชี่ยวชงเดเลยเนาะลูกด้าที่อยากกูที่แค่จีมาที่ข้าจีมาแม่พ่อบีร์ว่าแม่จ้าเรดูอยู่ว่าเรศูเรศเชสตันเนก้าจะเก็บยาที่แค่จีมาบีร์เนาะเอลิสันอมสันมาวตัวรู้เรื่องกูลงอ่ะสักคุยลูกเดี๋ยวสุกเรียองน้องมันสิลูกเอ้เนาะปัจจุบันองน้องเนี่ยมันลูกเอ้สักคุยลูกจ้าเราสันอมสัน ตัวรู้เองบูรจีดันช่วยกูเองนะมาแม่นายบีอ่ะจังใจอยู่ท่าดีแบบนี้สันนอมสันมุบยาเนาะแล้วกูน่าจะหาโก้จะเสียลูกเสียมาอะไรรู้กะมาสู้เวนุกะตัวรู้จารอกูเอาหนีบีอ่ะตัวรู้จารอบังการเรามากระดูกเจนมาปงหนีบีอ่ะมาอะไรสู้จู่ๆคอยลงจากมาเว้นปงหนีบีอ่ะเนาะเอากระตุยเสกคุยเย่คุยลีจารอเสียงทว่าบีอับดีข้างไงเนี่ยอะไร มาอะไรเด็กเกิดตัดที่สี่เสียงทว่าบลากว่าบาเบลุมาสายเนี่ยคลีดอยู่ตีข่ายนี่ละเลยอืมโซเวนุเมนูดีเด็กเกิดตัดที่สี่ลูกเสียเมนูเสียงทว่าบลากว่าเนาะเสียงทว่าจะบลาบาเบลุเมนูอาจารย์คู่ว่าบีร์เนาะกูดัดมีจารย์ตัดที่ตัวเด็กลูกข่ายเนาะยามาบีเอปิดดูไปงูเรือกูคู่ว่าเนาะอ๋อตุ้มยาดัดมีจารย์ตีข่ายนี่เลยเนาะ ตัวพี่ทำมีจระเข้ไข่เนี่ยออกจากจระเข้จระเข้ยุ่งเสียกางเลยจระเข้แต่เท่าสักคุยลีดีน้องเมนูคุยไปส่งลีดีเล่ากางลีดีเมนูอันยิ่งไม่ยับบุตรมีเมนูอันยิ่งไม่ยับบุตรมีน้องอันยิ่งไม่ยับบุตรมีเมนูบัวเรียโต้เนี่ยบีเมนูบัวเรียมหูเมนูนักกูสวยคนนั้นเสียมีคนนั้นเสียบัวโต้มาแล้วอีกเราบุญยี่อันตัวพี่ทุบปีตุเรียก เมนูกองเนี่ยกองลงไปร้องมาแล้วนะพี่ไก่มาโม่ถ้าพี่สวยคนนั้นเสียมีคนนั้นสวยแล้วนักไก่สองคนโม่ตามมาเนาะพี่ร้องเมนูสิ่งก็โคตรทารุณพิเศษอากงพี่ยังเต็มมากกว่าตีละพี่ยาสวยมือเดียวกงทั่วกุเลยพี่เปียวมาเมนูบัวนี่กงชงเลยพี่เมนูบัวนี่กงชงเลยพี่เจนซารีเต้นเลยพี่ปิดดูเจนซารีเต้นเลยพี่น้องอากุสวยจะเทมาไว้จีจีเนาะจูจูจะตีเรศคุยเนี่ย เนาะแล้วน่ะปากลูกตีเรียหาเนี่ยฮะยังให้พี่จารันเนี่ยน้องกูลาลิมเลยเลี้ยมยานี่พี่จารันเลยเลี้ยมยานี่เอ็มยังพี่จารันเลยสองจีนี่เลี้ยมยานี่ตัวเรศเลี้ยมยานี่ก็กางเงินมามาพี่ยังเว้นี่เลยน้องมาด่าจีนี่พี่จารันเลยไหมสองจีน้องตัวรู้จารอสู้เว้นจารอดีนั่นเนี่ยดีนั่นเนี่ยขนาดลิซิบูเรามาไม่เสียบุตัวเอากระสักคุยลีดีจารออะไรเนี่ยโตมีดูเสด็จใครนี่เลยแต่ยังจับบุกองเลยดีกว่า เนาะอะไรกูเนี่ยองน้องมันสิเดี๋ยวสักคุยเยอะคุยลีดีอะอะไรขนาดนี้ดีเลยเมนูบัวรีจะน้าบุกองเลยกว่าลูกพี่อาจจะมันนั่นไรเด้อนั่นสัตย์ยาสุจิมานั่นนัทองนั่นสัตย์ดังกูเนี่ยยังหนุ่มเมนูบัวรีอะเด็กเก่งกูไปมาเซ็นด้วยเนี่ยกันนี่มาทวนอะไรเนี่ยเล่ากองลีดีไปเนาะตัวโตกูตียาจับบุกองเนี่ยมันตานารอมันตานาวเนาะมันตานารอมันตานาวอีเมนูมีเมียยุ่งทว่าปิดดูยังงงคู เนาะงานรู้ใช่ไหมลาบิโอดูท่าอันยังแค่แล้วนะจ๊ะเอ้อะไรสูรุษเอ้เมนูรียาสูบมุจูลงทารุษเอ็นทูบิดูรียาจูซูมาปออาเบียงโอ้โหตัวนี้ก็เนาะ CDM ลูกหลานเอ็งเสด็จทางจีดีเอ็นดับบิลิจันน์นั่นทำอะไรฮะตัวรู้บัวรีบ้าแต่ก็กูสุบจัดตันนี่ละเว้ยเนาะเกณฑ์สองข่ายเนี่ยเนาะพัฒน์ลูกข่ายเนี่ยเนาะนั่นก็จะรออารมณ์อยู่แล้วนั่นจะเบบีรอเนาะเกณฑ์เล็กข่ายเนี่ย พ่อส่งนี่เราไปพี่จ้าตัวรู้มาลุงว่ากูลุงยนต์ตรงนี้สัวอะไรลุงยนต์ตรงนี้สัวอะไรอีหลีเด็กๆแกจะรอเส้นสายจีเลยเนาะมาละกูแรงอะไรตัวเต้าอี้เจนสิลูอันนั้นลูกเรามาไม่เป็นเนาะยูลูอันนั้นลูกเราโอ้เนาะยูลูอันนั้นลูกเราทำไมบ่าวเต้าอี้เชื่อมามันสิวเนาะอะไรตัวรู้จักกันเลยเปียกๆเปียวเนาะมุลบุยเชื่อในกระเป๋าเส้นเลยน้า ไซน่ามาไซน่าบ้าท่าเดียวจนเราเอรีมาอะไรสักตะกูจนเราจีจีได้เลยยามาอาจารย์พัสสักตะกูจนเราจีจีได้
Tu ni dek badan liat aku buat tuh mili. Tapi apa tu sekap je biar apa, no? Tanshui ni mau iye, no? Nada kerja lo, ma alam ni suwe. Tu ni dek cakap liat aku buat tuh dia, dala. Dah liat aku bidur aku hata ni ni biar apa dia, no? Jono biar biar me. Balas lo. Tanshui ale bubu, no? No? Tanshui ale bubu. Tanshui ale tu mian mian aku jual. Jeng jeng suraga, tu mian mian, tak boleh macam jadual, mana yang biju sura, no, no, hobi no, arah tu dia. Eh, mau ika jaro, mau ika, amiunggang dia, dah lah, no, mau ika amiunggang, dah jono izi apa, biar alat jono biar no, tak saya muri, doa biar tu dia lah, biar apa, terus sedari lagi no. Aku malah nene suwe nene gule, cuman aite saya muda tu yer biasa lah, lah balas suro. Malah le tu mian mian juga lah, no? Malah le tu mian mian juga lah. Tu ye mian maga, ye nonga, cuman ru, tetap kainu parti ya jauzi ya siapa lah. Tu ye ada ye mian mahalu biore biasa, no? Cuman alu ye cara biasa lah, mian mahalu biore kerja, suro. Tu leh asalnya tu mian mian yur harap, no? Cucu kau tu mian mian apa? Bahasa orang Jawa ye, mengma hanggu, no? Soalnya biar jiro le, soalnya le, tiung cia yur harap, no? Soalnya le, tiung kan ibu abdi borang mengma abdi yur harap, aro amiung kau mesu le, dah aro ya, no? Aro abdi anci le, dah cakap apa macam ni? Turu ye abar ye, swansa gue cie, no? No mengma le. Kau suasana kau majunai, no? Ya lara mimala kali ramu mampuai, amiung kau ni, no? Arari usau ni deh, no? Lautaji, jambat setaji, no? Sejaga le, ho, awiziri thosen le, balauti yang thosen le sah, tu roya sejat dili, balauti yang awiziri yang thosen le sah, tu ro akci masih deh, sekui ye kui deh tiu thosen le. Udah naya jono roh cipida ma, sana biar esure, hadu ku jono nantang laya. Nantang lagi do, arah gua dua biro, no, naiche, puja le, sekhiri ka, piore sekhari, jono nantang lagi, arah balas lor, dasi ok cuyi dia, no, cuyi bida sura ka, arah sek ok cuyi sura ni amar eh, badama ka ma paham sih ura, nama yang susu ka no, alu kau ni amnya demokrasi piu me, federal piu me sura, kui zaga ka, kui bezaga, naza ka cuyi sura, arah miu piora bo, no. Now, sebiorang kan macam ini, tuh ye sejak sejak ke sejak tu cina pergi mana? Aduh dia tu usang muiya down ni, tuan tapak aku kau zalu tu kan ada, ngaco cakap lah pangkai, aduh, ayah, no, no, aduh dia cobi senap jalan, cobi senap jalan cincar oh, no, ayah sekuiri ka, bahbiol le sero, dulu dia cina biola dia, tiang aji lo. Sekui ye kui ni, sesekan nabi jono wan mi rapu tu ni jara. Ada guna jono halia kenali. Ya dulu ya, jono jora aku dulu sesekan nabi jo, anasi ro san ni jaro. Ah guna gaya jadi apa ya, dila. No jono biar no sebjo men, no ngamun.